Mv Ai yaac. Diex naaiv maaih ziepc lingc? Maaih oc. Naaiv zorqv jaax-fangx nzengc aqv. Mv maaih oc, gox jaax-fangx naaiv maengx aqv. Duqv taux baac. Zorqv zeiv-fangx oc. Zeiv-fangx yiem gu'nyuoz, la'feix zorqv zeiv-fangx nzengc aqv. Koi nqoi daaih, koi zeiv-fangx naaiv daaih. Koi nqoi yangh aqv. Koi nqoi daaih zorqv zeiv-fangx naaiv, zorqv zeiv-fangx naaiv meix yangh nor ga'bouc zengv aqv. Zorqv wuov jaax-fingx-fangx cuotv daaih. Naaic deix mv duqv koi naaic. Zorqv koi jaax-fingx-fangx aqv. Zorqv koi jaax-fingx-fangx horpc maah, oix zuqc gopv jienv naaiv ziouc. Zorqv bun ndouv caux zeiv an nyei dieh longx gu'nyuoz laac. Naaic deix maiv nongc aqv. naaic maaih ceix njiuc hniev yangh naaic gorx-bouc naaic. Wuov daaih yaac duqv, hnangv nor wuov daaih. Koi nqoi la'kuaic nyei oc. Meih zorqv meih nyei, zorqv meih nyei jaa-fin-flaangx daaih yangh daaih ziouc kuaix jienv. Wuov deix ni? Wuov deix ni? Wuov deix duqv naaic.